nɔnɔ ge loo. Edi ame le ŋkɔ nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbɔ vɔdogbe na ame la ganye fɔmitɔ. Enye kugbe ene ne mawo nɔ. O wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖokpe miadzi dumegãwo woadze. O wogblɔ be miabe dɔ adze ye. Miabe dɔ adze ye ɖe. Ɖokpe miadzi dumegãwo woadze. Alele tanye fɔmakpɔ. Wonyegbe nenemawo nɔnɔ golo. Evi ame ɖe si o, nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbɔ vɔdogbe na ame le danye fɔmikpɔ. Nye kugbe nenemawo nɔnɔ golo. Alele danye fɔmikpɔ. Nye kugbe nenemawo nɔnɔ golo. Alagbe kpɔkpɔkpɔ. Nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbɔ vɔdogbe na ame le danye fɔmikpɔ. Nye kugbe nenemawo nɔnɔ golo. Me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o, me yi ke metu o, ame yi ke metu o. Alele danye fɔmakpɔ, nye kugbe nenemawo nɔnɔ golo. Nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbɔ vɔdogbe na ame la danye fɔmakpɔ. Nye kugbe nenemawo nɔnɔ golo. Alele danye fɔmikpɔ, dzonyegbe nenemawo nɔnɔ golo. Nu katã sɔ ame nene ŋu ɖe. Ame nɔ megbɔ vɔdogbe na ame la danye fɔmikpɔ. Nye kugbe nenemawo nɔnɔ golo. Yo akpe nɔvi nɔviwo katã be miekpɔtɔ le ɖeka wɔm kple míele Eʋenyigba TV dzi si ke nye Amuga-ntome le Eho Dzimfuga Hostel. Akpe afi sia afi ke mi míakpɔm le ɖɔmahi miele West Africa katã nogo alo Central Africa la alo Europa míedo fianyi bɔkɔ na mi. Ta azɔ hafi ɣeyiɣi tɔxɛ aɖe va ɖo be nɔvi aɖe naka asi nɔvi aɖe ŋu be Eʋenyigba TV míede ʋe míede blu. Ke nɔvi si ke meti kpɔm mí le eƒe nukpɔmɔ dzi o alo TV dzi oa, emɔnukpɔkpɔ li be miate ŋu awɔ ɖeka kple mí le Facebook alo miate ŋu awɔ ɖeka kple mí le YouTube. Ke hema wɔna ɖe sia ɖe ke míakɔ va nukpɔmɔ dzia, ke ame sia ame ate ŋu akpɔ gome le eme. Yo, Eʋenyigba TV-a enye míkɔ pro, eh, wɔna tɔxɛ aɖewo kɔ de tome si ke nye be míaƒe ʋegbe alo míaƒe gbe gbɔgblɔwoa enye nu tɔxɛ aɖe si ke ame geɖe mete nya o. Ne wogblɔ be míaƒe gbe nye enu tɔxɛ aɖea, eye katã ko nye be míaƒe gbea, ame tsitsi aɖe gblɔ be enye atike, enye dekɔnu elabe gbegbɔgblɔa enye míaƒe alo ame aɖe ƒe dekɔnu alo ame aɖe ƒe dekɔnu wogblɔna. Yoo, míkɔ enya nyuiwo kɔ va míaƒe mɔwo dzi, agbenyawo, nuxlɔ̃amenyawo, vividodo le nu ŋu ƒe nyawo alo entertainment enya alo wɔna vovovowoa ya míekɔ kɔ va miaƒe nukpɔmɔwo dzi. Ta midze agbagba ne mianɔ ɖeka wɔm kple mí afi sia afi ke ne miele. Ne míade ŋku emea, míaƒe ʋegbea enye egbe tɔxɛ aɖe, menye Ghana, Togo, Benin alo Nigeria ko ye wodona ʋegbe le o. Xexemea ne ge ɖe yevudukɔ aɖewo me abe Amerika enea alo UK alo United Kingdom, Germanya, woƒe suku kɔkɔ si ke wogblɔna be yunivɛsitia, wofiana ʋegbe le afi mawoe. Le eƒe akpe alafa eve blaeve vɔ ɖeka si ke nye 2021, Ghana wɔe bea, ekɔe de tome be alo woku nu me ye wokpɔ be egbegbɔgblɔ ya katã ne wogblɔna le Ghana dukɔ me alo Ghana dukɔ me alo Gold Coast koa, Ʋegbea enye evelia le eme ne wokɔ Asantitɔwo alo Eblugbe alo wobe Twi kɔ wɔ nu ya. Míaƒe ʋegbea enye evelia enye Ghana ko. Biabia nye be nɔvi, ne wonye be ʋegbea xɔ Ghana dukɔa me katã abe le gbegbɔgblɔ me nye evelia, efia be míaƒe gbea enye enu xɔ asi aɖe. Yoo, ye katã enu ya Ʋenyigba TV di be yeawɔ ko nye be míekɔ bubu tɔxɛ aɖe kɔ na míaƒe gbegbɔgblɔ alo ʋegbea la, si ke nye be míaƒe wɔna ɖe sia ɖe ke míada alo nɔnɔmetata ɖe sia ɖe ke míada ɖe miaƒe nukpɔmɔwo dzia, míaƒe ʋegbea míede bubu tɔxɛ aɖe ŋu. Ele eme be míede bubu tɔxɛ gbegbɔgblɔ ɖe sia ɖe ŋu, gake míaƒe ʋegbea, ame tsitsiwo gblɔ be exegbe ye xe dona. Eva dzɔ be ʋevi aɖewo si ke ne wole dukɔ vovovowo mea, ne afi yi ke ne wole ʋegbe dom lea, míaƒe ʋegbea enye ŋukpe na wo. Ao ɖe! Mele be wòanye nenema o. Ele be nàtsɔ vevedodo aɖe alo vivisese aɖe akɔ ana ʋegbea, elabe ʋegbea ye ma megblɔ be ame aɖe gblɔ be atike wònye alo amatsi vevie wònye. Ale be míaƒe wɔnawo yi ke míawɔa si ke nye bɔbɔbɔwo, agbadza, dzama, nu sia nu yi ke míawɔ kɔa, akpa gãtɔa ele ʋegbe me alo míaƒe gbegbɔgblɔ me. Enumati ta wòle be nɔvi aɖe nawɔ ɖeka kple mí afi sia afi yi ke nèle. Madidi oa, ne wònye be midze agbagba ne miayi ɖe míaƒe Facebook, midze agbagba ne miayi ɖe míaƒe YouTube, Afi sia afi yi ke ne miele, ame yi ke metsɔ ɖe eƒe nukpɔmɔ si ke nye TV-a ŋu oa, dze agbagba ne nàyi ɖe Facebook. Ame yi ke metsɔ ɖe Facebook hã gbɔ alo ele YouTube hã, ke dze agbagba ne mia a like míaƒe page-awo, midze agbagba ne mia a subscribe ne míaƒe channel ɖe sia ɖe yi ke nye Facebook, YouTube-a, ale be wò hã nàte ŋu akpɔ gome le wɔna ɖe sia ɖe me. Ta kpui kple didi ko nye be míaƒe wɔna ɖe sia ɖe alo míaƒe nɔnɔmetata ɖe sia ɖea, ame tsitsiwo woakpɔ gome le eme, sɔhɛwo woakpɔ gome le eme, ɖeviwo woakpɔ gome le eme, sukuviwo woakpɔ gome le eme, ne meganye sukudelawo hã akpɔ gome, ame sia ame tɔ le eme. Ta eke di nèle ye makpɔe le Eʋenyigba TV dzi o. Ta Eʋenyigba TV-a, enya nyui aɖe ye míekɔ kɔ va ɖo afi sia afi yi ke miele. Enya nyui aɖe ye míekɔ vɛ ale be mega, mègawɔ nuya nàhe ɖe megbe o. Ke boŋ míwo katã míakpe asi ɖe eŋu alɔalɔ ne míawɔe ne wòade ŋgɔ. Elabe menye e mistake wònye alo vodada wònye be nèle ɖeka wɔm kple mí alo nèle mía kpɔm le afi sia afi yi ke nèle o. Enye ame sia ame si ke nèle ezi me le Walewo ya, ŋkɔnyee nye Christian Adiabo. Gake madidi oa, ye ma megblɔ be wɔna vovovoa woanɔ to me butubutubutubutubutu. Eke kɔ ge nàla le eme. Ɖe sia ɖe ke nèdia, wo katã nye wɔna tɔxɛ. Eye meka ɖe edzi be ne wɔ ɖeka kple mía alo ɖeka wɔm kple mía, wɔna katã adze mia ŋu. Ee, elabe ɖɔkta gãgãwo wogbɔna zi me nɔ ge, ame gãgãwo, titsa gãgã, nufiala gãgãwo, osɔfo gãgãwo, ame vovovowo woanɔ zi me. Ee, efia be ame sia ame akpɔ etɔ le eme. Ne wonye nuxlɔ̃amenya, miakpɔe ɖe. Ne wonye vividodo ɖe nu ŋu ƒe nyawoa, miakpɔe ɖe. Yɔ be entertainment. Ta wɔna ɖe sia ɖea, miekpɔ ge. Ta vevitɔ adzagbagba ne na aka afɔ alo aka asi nɔvi aɖe. Ee, ye nɔvi aɖe naka asi nɔvi aɖe be, Ei, Eʋenyigba va ɖo loo, Eʋenyigba TV. Our land, our culture, Míade míaƒe anyigba, míaƒe wɔna, míaƒe nuwɔna, míaƒe nu sia nu enye Eʋenyigba TV. Ta ne ènye nɔvi aɖe èle nye kpɔm le Walewo yea, ke dze agbagba nànya be ɖe Eʋenyigba TV-a alie nèle mía dzɔm be míadze agbagba míava azɔ míeva ɖo. Ke míeva ɖoa, enye ga kple wòe wɔ ge hafi míade ŋgɔ. Enye ga kple wòe wɔ ge. Azɔ hafi míayi ɖe ŋgɔ alo afi sia afi ke míaɖoa, ye míaɖo afi ma bɔbɔe. Ta ne nye be wohã meti kaka enya nyui la o ɖe, aleke nɔvi aɖe awɔ hafi asee? Ta dze agbagba ne na akaka enya nyui la afi sia afi ke nèle. Eye meka ɖe edzi be ne wonye be nèkaka nya nyui la, ke ema akpe ɖe nɔvi aɖe ŋu. Elabe nɔvi aɖea, ele Eʋenyigba TV dim ne wòakpɔ xoxo alo le Eʋenyawo dim, Eʋedekɔnuwo dim ne wòakpɔ le eƒe nukpɔmɔ̃wo dzi. Gake meti le kpɔkpɔm o ta azɔ hafi enya nyui la va ɖo. Ta dze agbagba xe ne wò hã nàwɔ ŋka ne nàkaka enya nyui la afi sia afi ke nèle. Ta nɔvi, mègawɔ kuvia le ɖokuiwò ŋu alo mègawɔ kuvia le le enya nyui la mama la gome o. Ta dze agbagba afi sia afi ke nèle. Ta me madidi oa, egbea nye ŋkeke tɔxɛ aɖe. Meka ɖe be etsɔ hã ŋkeke tɔxɛ ko wònye. Ŋkeke ɖe sia ɖea, ŋkeke tɔxɛ ko wònye. Tso le kɔsiɖa ya me kɔ yia, nyateƒe, míeva ɖo kple ke, míeva ɖo, míeva ɖo, míeva ɖo. Ta mègahe ɖe megbe o. Dze agbagba ne nànɔ ɖeka wɔm kple mí. Enya vovovowo le tome eyi ke nàtsɔ hã eli ne nàtsɔ le eme. Eyi ke Axlɔ̃ nu ame aɖe hã. Axlɔ̃ nu ame aɖe. Nɔvi, nu ka me tom nèle? Nu ka nèdi be yease? Nu ka nèdi be yeasrɔ̃? Eye meka ɖe edzi be nɔvi aɖe didi be yeasrɔ̃ ʋegbe akpɔakpɔakpɔakpɔa. Nyateƒe, Eʋenyigba TV ye ko nàte ŋu asrɔ̃ ʋegbea le. Ee, nyema able wò. Alo nɔvi aɖe di be yeasrɔ̃ e Français alo French gbegbɔgblɔa, dze agbagba ne nàwɔ ɖeka kple Eʋenyigba TV. Alo nɔvi aɖe be yeasrɔ̃ yevugbe alo Englishgbe, aha, Englishgbe alo yevuwo ƒe gbe nye Englandtɔwo ƒe gbe, Englishgbea, ke dze agbagba ne nàwɔ ɖeka kple Eʋenyigba TV. Meke ale yi ke Afi, alo afi sia afi yi ke nèle o, tatɔwò ko nye be dze agbagba ne nàʋu woƒe dzi me, wɔ ɖeka kple mí, eye meka ɖe edzi be nyateƒe, woƒe ɖekawɔwɔ kple Eʋenyigba TV-a akpɔ enu gã aɖe le eme. Ɖe sia ɖe ke nà, abe asrɔ̃a, akpɔe asrɔ̃e. Eye ke nèbe nenye enuxlɔ̃amenya na yea, alo aɖe ye tso kuxi aɖe me nane me tom, E, èbu tame kakaka, mènya ame ke ase woƒe nya alo mènya ame ke nàgblɔ woƒe nya na oa? Nɔvi, medi be magblɔ na wò be Eʋenyigba TV-a ye ko nye afi yi ke nàte ŋu akpɔ woƒe xɔname enu ya le. Dzixɔ, e, woƒe dzi alo xɔnametɔwo le. Ee, nyeme able wò o. Dze agbagba, dze agbagba. Ee, mègawɔ kuvia kura o. Mègawɔ kuvia o. Mègawɔ kuvia le ɖokuiwò ŋu o. Ne èbe yeawɔ kuvia le yeƒe ɖokui ŋua, ke ema mate ŋu agblɔ na wò be èle nane bum ne ɖokuiwò alo èle mɔnukpɔkpɔ bum ne ɖokuiwò. Ta mègana naneke nable wò alo ame aɖeke nable wò eye nàva yi ɖe mɔnukpɔkpɔ bu ge ne ɖokuiwò. Ta ɣeyiɣia le anyi ya. Ta ame aɖe gbɔgblɔ be ɖe ame aɖee nɔ gbɔgblɔm be, Ei, ɣeyiɣi nyuitɔ nye ya. Ta nɔvi medi magblɔ na wò be ɖe xɔe de eme be ɣeyiɣi nyuitɔ nye ya. Eʋenyigba TV-a míeva menye vodadae o, gake ke boŋua, ɣeyiɣi nyuietɔ, ɣeyiɣi ke ne Mawu dzi kple anyigba wɔla ɖo be ne mía ava ne miawɔ ɖeka kple mía, ɣeyiɣia la nye ya. Ee, ta nu sia nu yi ke miadia, bɔluƒonyawoa, e, entertainment nyawoa, esrɔ̃ɖenyawoa, eʋe ƒe kɔnu ƒe nyawoa, nuka eke nèdi? Nyadzɔdzɔwoa, eka? Wo katã Eʋenyigba TV ko miate ŋu akpɔe le. Eye Eʋenyigba TV-a, nɔvi, medi be magblɔ na mi be ɖe, míaƒe vava ya ne míeva ɖe, míele go ʋlim kple alo ho ʋlim kple ame aɖeke o. Ao. Mía tɔ ko nye be alie eʋe ƒe dekɔnuwo nɔa yi ŋgɔa ye nye mía tɔ. Míele eho ʋlim kple ame aɖeke o. Ta nɔvi, ne eva afia ɖe alo le mía kpɔma, meɖeku dze agba ɖe woƒe dzi ne wɔ ɖeka kple mí, woƒe tamesusua ne wɔ ɖeka kple mí be nyateƒe xeyawo alo eʋe nyigba tivia woe nye ame yiwo ke Mawu ŋutɔ tia na yewo be yewoawɔ ɖeka kpli. Ee, medi be afi ma godzia magakɔ eme keŋ. Xɔe de eme be ɖe eƒe nyigba tivia, míaƒe vava ye míeva ɖe. Yehowa Mawu ŋutɔ ɖoe be ɖe míava le ɣeyiɣia me ale be mía mígakple wòa ne mía awɔ ɖeka le míaƒe tometianya ɖe sia ɖe ke míkɔ alo wɔna ɖe sia ɖe ke míkɔ de tomea, ke wò hã àte ŋu akpɔ gome le eme. Ema me awu o. Ta Dze agbagba Dze agbagba, dze agbagba, mègawɔ kuvia o, mègawɔ kuvia o, afi sia afi ke nèle. Ta midze agbagba, midze agbagba. Amewo ke ne le Facebooka, midze agbagba ne miama míaƒe linka. Ne le YouTubea, dze agbagba ne miama míaƒe linka. Ta nye ƒe zi me ya ne menɔa, ɖeko meva be ɖe ne mava ɖe kɔ fia mi be Eʋenyigba TV ɖe, míeva ɖo, míeva ɖo, míeho eke, míeho, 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 míeho. Ta nye nye ƒe gbeƒã yi ke medi mava ɖe na mi. Ta afi sia afi ke mielea, miele Facebook o, miele miele YouTube, ame sia ame yi ke ne le ɖeka wɔm kple mía, dze agbagba ɖee ne wò hã ne ma link na ame aɖe, gblɔe ne nɔvi aɖe be ɖe Eʋenyigba TV Míatɔ míatɔe, Eʋenyigba TV, míatɔ míatɔe, enye gakple wò míatɔe. Ta mali ka ne nɔvi aɖe, ee, afi sia afi ke nèlea, wɔna ɖe sia ɖe yi ke mídi yewoakpɔ le míaƒe nukpɔmɔwo dzia, le yaʋalã dzia, nɔvi, Nyateƒe, metra o, mebu o, ke boŋ ɖe magblɔ na wò be ɖe nyateƒe èle mɔ dzɔdzɔetɔ dzi. Ne wònye be nè ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV-a, le Facebook o, YouTube o, le míaƒe nukpɔmɔ ŋutɔ dzi o, afi sia afi ke nèlea, nɔvi, medi magblɔ na wò be ɖe mebu o. Ee, mebu o. Ta ye ma megblɔ be ɖe Wɔna vovovowo womɔna anyi nɔ ge. Ee, hekee nèdi be yeakpɔ? Hekee nèdi be yease? Enya kee le dzi dzi nɔ eye nèdi be èdi be ame aɖe nesee ne wòakpe ɖe ye ŋu? Nyateƒe nɔvi, Eʋenyigba TV ye ko ate ŋu akpe ɖe ŋuwò. Ee, ta asitsanyawo o, ee, nuxlɔ̃ame, enya ka, enya vovovowo, wo katã Eʋenyigba TV ye ko miate ŋu akpɔe le. Ta dze agbagba afi sia afi ke nèle ɖe, nɔvi, dze agbagba, dze agbagba, dze agbagba. Mi ma linka, ma linka, ma linka. Na nɔvi aɖe nanya be ɖe edidi be yeasrɔ̃ ʋegbea, enye ʋevi alo ame aɖe kura menye ʋevi o. Ekɔe ɖo eƒe ɖokui dzi be yedi be yeasrɔ̃ ʋegbea kokoko gake yemenya mɔ ka nu yedi be yeato asrɔ̃ ʋegbea o. Nɔvi, mekɔ nya nyui va ne mi be ɖe Eʋenyigba TV ɖe dzi ye ko miate ŋu awɔ ɖeka kple mí le. Ke miaƒe tamesusu ma katã ɖe ate ŋu ava eme na mi. Ee, miaƒe tamesusu ma ate ŋu ava eme na mi. Ee, azɔ hã, nɔvi, mekɔ nya nyui aɖe gakɔ vɛ. Eɖɔmahĩa, business aɖe le asiwò, company aɖe le asiwò, church alo xɔse sɔli aɖe le asiwò, alo nuka enye amatsi alo amagbedɔdala o, enye Nuka? Edɔ vovovo ko ye le didim be le TV station yi ke ate ŋu akpe ɖe eŋu, TV station yi ke ne de ŋgɔ xɔ Afrika, nye West Africa, xɔ Afrika, xɔ Central Africa eye wòxɔ Europe. Nɔvi, medi be magblɔ na wò be ɖe Te agba ne nàwɔ ɖeka kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Ta ne miakpɔ miaƒe screen-a dzia, TV-awo dzia, alo Facebook, mikpɔ screen-a dzi koa, mikpɔ be míaƒe nɔmbawo le afi ma. Midze agbagba ɖe ne mia awɔ ɖeka kple mí. To e, WhatsApp wònye o, e, nuka, midze agbagba ne miawɔ ɖeka kple mí. Míaƒe kaƒomɔwoe ma le e, TV-a dzi. Ta, nɔvi, midze agbagba. Ne èdi be e, ku ƒe gbeƒã mi be no ɖe ne yewo o, Eʋenyigba TV ye ko mitia, miate ŋu awɔ ɖeka kple mí le. Míeɖe ge na mi, e, wònye e, party mi be yeawɔ eye midi, midi be ne wɔ e, vevedodo tɔxɛ aɖe alo bubludodo tɔxɛ aɖe e, alo woaɖe gbeƒã tɔxɛ aɖe yewoƒe bublu e, wɔna yi ke midi yewoawɔ ŋua, nɔvi, Eʋenyigba TV ye ko ate ŋu akpe ɖe mia ŋu. Alo enye church alo sɔli le TV station yi ke de ŋgɔ paa di be yeate ŋu ava nɔ yeƒe sɔli alo yeƒe wɔnawo wɔm lea, nɔvi, Eʋenyigba TV, mí, míke alɔ eve míaxɔ wò atuu. Eɖewomahi ava Alɔ ɖeka, míaxɔ alɔ ve. Ta Eʋenyigba TV-a enye platform ya dzi yeate ŋu ate ava wɔ woƒe sɔli alo woƒe preaching le. Enye nɔvi aɖe, company aɖe eye nèkpɔ be o, edi be enu ya dzra ye lea, edi be amewo no kpɔ ye. Amewo no kpɔ yeƒe nudzadzra be ah, asimesi ɖo store ya le afia alo company ya le esi. Nɔvi, mebu wò loo. Eʋenyigba TV míele klalo be ɖe míakpe ɖe mia ŋu. Mikɔ miaƒe nyawo kɔ vɛ, mikɔ miaƒe businesswo kɔ vɛ. Míele klalo be míakpe ɖe mia ŋu ale be míwo katã míatsi ɖe edzi, ale be miaƒe businesswoa ate ŋu ade ŋgɔ. Eyo alo enye ame aɖe ŋutɔ, maybe wɔna aɖe le ŋutɔ asiwò ye kpɔ be wɔna ya ne le esia, Alo le yevugbe mea, wobe production alo private production le asiwò eye di be yeŋutɔ yeawɔ gake èle airtime di ne yeaƒlea, nɔvi, dze agba ne nàwɔ ɖeka kple mí le Eʋenyigba TV dzi ale be míaƒe nuwo katã ele anyigba bɔkɔbɔkɔ ale be ame sia amea ate ŋu akpɔ gome le eme. Ta ye ma mebe ɖe, nɔmbawoe ma le screen-a dzi, midze agba ne Nya ɖe sia ɖe yi ke ne mitsɔ koa, miɖo message ɖa mí o. Ɖe sia ɖea, ele mía gbɔ ɖo ge. Nɔmba gbãtɔ, evelia, nɔmba yi katã yi ne le TV-a dzi koa, midze agbagba ne miawɔ ɖeka kple mí. Nɔvi, dze agbagba. Ɣeyiɣi nyuietɔ nyea megblɔ. Ta mègawɔ kuvia le ɖokuiwò ŋu o. Eye mègawɔ kuvia le ɖokuiwò ŋu o. Nyateƒe. Kafi matso le ezi mea, Egblɔ be, Egbea tɔa, egbe ƒe wɔna ya ke be nye ƒe zi me ye ke meva nɔ le afia, alo nye ƒe zimenɔnɔ gbea, ye katã ko nye be medi be ava na mi tokla, eye etokla medi be mava na mi, eye be tso le kɔsiɖa yi dzi kɔ yina, nɔvi, dze agbagba, dze agbagba ne wɔna ɖe sia ɖe ke ne míawɔa, ne nàte ŋu akpɔ gome le eme, eye àte ŋu akpɔ gome le eme. Ta míeʋu alɔ. Alo míƒo asi eve be ɖe míedi be woawɔ ɖeka kple mí le asitsatsa gome o alo business gome o, nɔvi, míeke alɔ eve be míaxɔ mi atuu ale be miava ne miava wɔ ɖeka kple mí. Ke míawo hã míaƒe nusasawo alo nudzadzrawoa, wo katã ate ŋu ade ŋgɔ. Ta nɔvi, medi be magblɔ na wò be ɖe Ele be nànya be míaƒe gbea alo míaƒe ʋegbea, ènya be eʋeawo, míaƒe gbea eli vovovo. Togogbea li, Ghana ƒe ʋegbea hã eli vovovo. Gake ɖe sia ɖe yi ke nèdia, nɔvi, èle ye katã kpɔ ge le Ʋenyigba TV dzi. Èle gome kpɔ ge le ye kat, èle gome kpɔ ge le Ʋenyigba TV dzi. Ee, ne wonye Togo ƒe gbea ne be yeasrɔ̃, enye Togo vidzidzi o alo nye Benin vidzidzi o, be yease Benin ƒe ʋegbea alo Togo ƒe ʋegbea alo nye Ghana vidzidzi, nye Ghana ʋegbevia, be yease Ghana ɖewomahi aŋlɔ o, avenɔ o, agave o, ʋedome o, heka tɔŋu o, nɔvi. Nɔvi, wo katã le Eʋenyigba TV dzi afia. Ta megblɔ ne mi be wɔnawo katakatakatakatakata yi ne le Eʋenyigba TV dzia, ame sia ame tɔ le eme, ame sia ame tɔ le eme. Ee, ame sia ame tɔ le eme. Enyadzɔdzɔwo, e, newspaper review, e, lãmesese nyawo alo e, sukudede ƒe nyawo, ese wɔwɔ alo seme Takpekpe ƒe nyawo alo le yevugbe me kpui koa, law, eka, nɔvi, alo em, nyɔnu kple ŋutsuwo kafla, alo relationship ƒe nyawo, eka, sɔli ƒe nyawo, eka, nɔvi, alo worship, subɔsubɔ, alo xɔse ƒe, eka, nɔvi, ye katã le afia alo? Mebu o. Yi katã le Eʋenyigba TV dzi. Ye megblɔ be, Ɖe wònye be nèle ɖeka wɔm kple mía? Ke hema, míwo katã míate ŋu atsi zi ɖeka. Eye ne èdze agbagba nèda vo ye nètrɔa xexema abu enu geɖe ne ɖokuiwò. Gake ne mí katã míyim eye èhe nɔvi aɖe hã kɔ vɛ, ègblɔ nya nyui ne nɔvi aɖe hã, xexema meka ɖe edzi be míwo katã míle tsitsim zi ɖeka, míwo katã míle ŋgɔ yim zi ɖeka. Ta ne wonye be wɔnawo va vɔ ɖee, hema ɖee, nye ma megblɔ be ame sia ame yi ke di be ame aɖe nese eƒe gbe alo nese hã eƒe nya ɖee, mí katã ɖee, ne míva ʋu kaƒomɔ ɖee, mídze wɔnawo gɔmea, hema wo hã ekpɔ gome le eme la, nɔvi. Hafi ya nusrɔ̃ƒe mí gbɔna lo? Ee, mí gbɔna nusrɔ̃ƒe. Elabe enu geɖe do tsivi alo nu geɖe do viviti ɖa míawo ʋeawo. Ee, Ale be agbeŋu aɖe ke egbe, agbeŋu ma eke ne enye gakple wò, agbeŋu ma eke ne míawo, eye míawo ƒe vidzidziwo katã yi ke ne le xexea me katã no go agbeŋu ma eke na mí be míatrɔ ne míasrɔ̃ míaƒe ʋedekɔnuwo to wɔna vovovowo dzi. Ta nɔvi mebu o, mebu o, mebu o, mebu o, nye ma megblɔ, mebu kura o, ke boŋ ɖe ele mɔ la dzɔdzɔetɔ dzi. Ee, ne wobe nèbu ɖe, magblɔe na wò be nèbu elabe alo nètra eƒoe, ekpɔ be ƒegbea ewɔ nu ya ta ye ma megblɔ be ɖe ɖe sia ɖe yi ke nèdi be yease ɖe, ese ge, esrɔ̃ ge, woatɔ wò le eme la nɔvi. Tɔwo le eme. Ee, ta ne àkpɔea, àkpɔ be medze agbagba be ɖe ma atsakɛ ne mekɔ aŋlɔ ʋegbe kɔ vɛa, mekɔ Togo ʋegbe kɔ vɛ. Ta hema menye nye ɖeka gbɔna gblɔ go. Amewo gbɔna zime nɔ ge fũu ale be amewo nye Togotɔwo gbɔna zime nɔ ge, amewo nye Benintɔwo gbɔna zime nɔ ge, Ghanaviwo katã yi ke nye Ghanatɔwo hã wogbɔna zime nɔ ge. Ke amewo ke moganye ʋeviwo hã gake wɔna vevitɔ yi ke edze be nàsrɔ̃ mele be nàɖe asi le ŋu hã, wohã gbɔna ezime nɔ ge. Ta mègawɔ kuvia le ɖokuiwò ŋu kura o. Mègawɔ kuvia le ɖokuiwò ŋu o. Ee, mègawɔ kuvia le ɖokuiwò ŋu o. Ta ka asi nɔvi aɖe ŋu la, nyagba nàka asi nɔvi aɖe ŋu. Gblɔ nya nyui ne nɔvia be nɔvi, Eʋenyigba TV, mí le streaming live le Facebook, mí le streaming live le YouTube, mí ee, mí le streaming live. Ewɔ ame yi ke ne le mía kpɔm le e, te, e, television dzi alo television dzia, nɔvi, aha, mí kpɔe, míaƒe French ye ma di be yeava gakea, medze agba medoe ya, gake migavɔ̃ o. Ame yiwo ke wonye Fransegbedola tɔntɔntɔa, wogbɔna zime nɔ ge ɖe xexe ma ɖe Fransea, wowɔ ge na mi bɔbɔe. Ee, wowɔ ge na mi bɔbɔe. Eɖɔ ma hiã medi be afi to fia ɖe ne mi. Ee, enu ye ta mi wogbɔna wɔ ge na mi bɔbɔea, mikpɔ be nu sia nua, elabe gɔmeɖokpe li, tutu ɖe edzi li hafi wotui vɔ eli. Aha, ye katã ko nye be foundation. Aha, alo basic alo beginning. Aha, ya gblɔ me enye gɔmeɖokpea la. Ke tutuɖedzia enye intermediate. Aha, tutuɖedzi. Ke etsi vɔa advance ya ko nye nya gblɔm mele. Enye français nu ya. Ta nɔviawo ame ke ne edre kum vevie. Ebu tame kakaka aleke yeawɔ hafi asrɔ̃ ʋegbea. Eɖo ma yewo gblɔ be, O, ewò nye ʋevi, èle Volta nutome kura. Mite ɖe Togo bɔda ŋu, mite ɖe Burkina Faso ŋu, alo Burkina nyee, Togo nyee, ƒo xlã mí Ghana, gake meti se Franse oa, nɔvi. Mebe enya nyui aɖe alo ŋkeke nyui aɖe eva ɖo alo ɣeyiɣi nyui aɖe eva ɖo. Ahan. Ema ta wòle be nàkpɔtɔ anɔ ɖeka wɔm kple mí. Ta Facebooka nɔvi kple YouTubea midze agbagba ne miama linka, mima linka eye ne ema linka akpe ɖe nɔvi aɖe ŋu elabe nɔvi aɖe ebu kakakakaka ele mɔnukpɔkpɔ ya dim wò ɖeka mèganɔ sem ɖi ne nàzi ɖoɖoe o la mebe egbea ɖe nye ƒe afia ne meva ɖe míatɔ le ɣeyiɣi aɖewo va yia wobe ŋka comedies Ɛhɛ, wobe comedies, ahan, hema fefe kui. Ta egbea ƒe nu ya ɖe, ɖeko medi be mana mianya be ɖe míeva ɖo, míeva ɖo, míeva ɖo, míeva ɖo. Gake dze agbagba na ama linka ne nɔvi aɖe, ele be nɔvi ma hã ɖe, ye hã ne ɔ ɖeka kple mí. Ta le ɣeyiɣia ɖe, medi be made akpe ne mi be mía e ɣeyiɣia de be ma atso le ezi me. Menye be Enyae vɔ, gakea, elabe mía agakpɔ wɔna bubuwo gbɔ ke wɔna yiwo le tɔ mea, ne woava ta. Akpe be mi le ɖeka wɔm kple mí. Midze agbagba ne miaganɔ ɖeka wɔm kple mí le Eʋenyigba TV dzi. Ke nɔvi, meklã mi loo. Akpe. yi ke metu o. Ame yi ke metu o. Me yi ke metu o. Ame yi ke metu o. Wòle na mi. Evi hã mele esi o. Nu ka ta srɔ̃ hã manɔ nye ŋu ɖe? Ame nɔ megbe ƒɔ dogba na ame lo. Danye fɔ makpɔ. Yeku gbe hã nenema wonɔ nɔ ge lo. Alele danye fɔ makpɔ. Yeku ge nenema wonɔ nɔ ge. Evi hã mele esi o. Nu ka ta srɔ̃ hã mele ye ŋu.